Lugupeetud eesistuja, kolleegid. No meid kõiki on vapustanud see, mis on toimunud praegu Iisraelis. Ja siit on meil vaja kiiresti teha oma järeldused. Ja üks nendest järeldustest, millega me pöördume praegu valitsuse poole otsuse eelnõuga, on ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele kohustada kõiki reservväelasi hoidma kodus alaliselt tulirelvi koos arvestatava laskemoona kogusega ning anda reservväelastele selleks ka vajadusel finantsabi. Me nägime praegu Iisraelis, kuidas inimesed, kellel olid enesekaitse vahendid, suutsid paljudel puhkudel kaitsta nii enda, oma pere, oma lähedaste elusid ja tõrjuda terroristide rünnakud tagasi. Me ei saa kunagi välistada, et sarnast asümeetrilist rünnakut, nagu me nägime praegu Iisraelis, ei või toimuda Eestis. See on reaalselt võimalik ja seetõttu tuleb meil teha kiire järeldus ja astuda vastavad sammud ning selle kohase ettepanekuga pöördume praegu Vabariigi valitsuse poole. Aitäh!